Karbi Bangthe Asem pen Sonapur Naziraghat along ingdeng 28 song amahang kethek arni ketalon. Pindeng sumpot labangso kelun kekan pen kangthum karne komat atumlo nangli chinima? Bonta alanglitum madu atum ta kali don atum. Alanglitum lake Kamrup Metro District, Sonapur ahavar angkang along kedo ilitum akorte Dumra Karbi pu akhei atumlo. Dumra Karbi Rong Asar Amei mate Dumra Karbi Bangthe Asem artat pining an ningkan 28 kepleng ketalon pon Naziraghat Sonapur ahavar along. Labangso amei along Karbi Bangthe Asem atiripi amei pen kachopha pon atengsi Rongkhang Chinthong pen Amri apinpo atum ta chetongdunlo. Rongkhang mate Ronghang Rongbong pen ilitum a-Karbi arecho kehai Longsing Ronghang, Dhonsing Teron, Rongkecho Lindok, Botor Sarpo akuru Rupsing Ingti Kathar, Kiling Lindokpo Sing Teron lapen Hamren KSA Zonal Committee amaiphu Mohon Sing Terang atum Karbi Bangthe Asem along aluhi aman pen chetongdunlo. Kedamtang aphrang phrang a-ove akai ahut pen Karbi pu akhei nahok ahavar hapat along ta dobinong. Karbi akhei kedo kethakcheng adim pulote Tibet pu adim alongsi kedocheng binong. Halabangso akai a-ove ahut Tibet along pen kevang kiprungri kiprungjam pensi pini arni elong inut asonsi manlo. Karbi Anglong adunghet kedo Kamrup a-Karbi atum pen ilitum angbong kedamtang penang an akai a-ove ahut thangnat kachibirta seroi lapuson akang-ar do. Bangso pen ajok pini arni elam eki anparta pindeng sumpot asap kacheprekdam abangke dokoklo binong. Lapuson apor kevangbom angbong Karbi Jutang Asong pen kapachingrumji aphan penang an kabor-ipon kedo ajoine pini arni Karbi Bangthe Asem Asong kahache ketalon avaikang along Rong Arak Karbi Recho aphan ta labangso amei chophalo. Lapuson korte muti kachingrum thulong avarsai ahokpet langdamlo pulote Karbi Cultural Society aphan chorovek nangji binong don atum. Karbi Bangthe Asem Working President Moneswar Ingti Kathar pen government aphan kachiningri pon alamthe lapuson henlo. Dumra KCS Zone, Greater Guwahati KCS Zone lapen Morigaon KCS Zone do. Jutang kepangtangji aphan pulote jutang aphan ta isi sai hem abang kenangsot. ইয়াতে কাৰ্বি কালচাৰেল ছ'চাইটিৰ ডুমৰা KCS zone আৰু greater Guwahati KCS zone দুটা জোন আছে আৰু মৰিগাঁও KCS zone আছে। এই আটাইকেইটা KCS জোনৰ কাৰ্যালয় স্থাপনৰ কাৰণে চৰকাৰে যাতে ভূমি আবণ্টন দিয়ে, তাৰ কাৰণে আমি আহ্বান ৰাখিছোঁ। আৰু তাৰালাংচু ইউথ ফেষ্টিভেলত সহযোগ কৰি আহিছে, অদূৰ ভৱিষ্যতলৈকে সহযোগ কৰি থাকিব। তাৰে সা-সুবিধাখিনি আমি কাৰ্বি আংলং স্বায়ত্তশাসিত পৰিষদৰ পৰা অন্যান্য কালচাৰেল জোনবিলাকক যি ধৰণৰ সা-সুবিধা প্ৰদান কৰিছে, সেই একেখিনি সা-সুবিধা আউটছাইড কাৰ্বি আংলঙৰ ডিমা হাছাওৰ বাহিৰৰ KCS জোনবিলাককো সেই সুবিধাৰ ব্যৱস্থাটো কৰি দিলে ভাল পাম। Rong Arak, Ronghang Rongbong along Ronghang asorle recho anghoi kikhi pon asonsi Dumra Karbi Recho ta Ronghang asorsi nonputa recho khibom. Labangso Karbi Bangthe Asem mate Karbi Rong Asar Amei avaikang along ta Karbi Recho pen Dumra Karbi Recho anparta Chinthong pen Amri apinpo atum aphan Karbi Bangthe Asem atum kepangrum pon thek apot Longsing Ronghang pen kurvangthu pajir pon. Un an pen elam eki kachepangbarji aphan Dumra Recho pen Karbi Recho angbong bor-i ponpo. Atheke ongdung alamthe Sonapur along kedo a-Karbi ke ongdung kachetonte si ke-ong. Labangso aputhak Karbi Recho pen kepaklang pon alamthe. Lasi laso ahavar along pini itum nangchetongdun apot itum ta alangtum aphan ta laso nangkehang, mate laso nimontron itum aphan nangkehang pen alangtum aphan ta chorolo, si dak arecho ta do, lasi laso arecho abang itum pini chetonglo alangtum, itum aron pen alangtum aron kamilai si ong dak. Mane itum hadak Karbi arecho lo, lapen pu alangtum Dumra arecho pu si alangtum chipulo, seta aron atang ke itum kamilai si ong. Lasi mo dak choro tanglo alangtum aphan ta itum dak lam lun pen danglo, itum kachingmai laile, kachingmar be kisuman kedo. Seta lahai along abang itum non pachingbar aphan si itum mo dak arecho pen kachingmailo. Bonta ison alam don atum. Hills Tribes lapen Plain Tribes angbong sorkar atum pen kethakpon dokok. Athe 1971 aningkan pen aphi aningkan Karbi Anglong pen North Cachar Hills pen angtan kedo inglong aso atum government avarsai kelongdun nangji ason anta longdunde. Labangso alamthe bangthe ASEM Working President Kathar Asangho pen lasonsi peklangponlo. Hills Tribe, Plains Tribeটো 1971ৰ পিছত এইটো চৰকাৰে সৃষ্টি কৰিছে আৰু এই সৃষ্টিৰ জৰিয়তে কাৰ্বি আংলঙৰ আৰু উত্তৰ কাছাৰৰ বাহিৰত থকা কাৰ্বিসকলক জনজাতিসকলৰ সকলো সা সুবিধা বঞ্চিত কৰা হৈছিল আৰু সেই বঞ্চিত কৰাৰ কাৰণে অসম ভৈয়াম কাৰ্বি দৰবাৰৰ এটা দীঘলীয়া দাবীৰ ফলত 1982 চনত এখন অসম চৰকাৰে WPT ডিপাৰ্টমেণ্টৰ জৰিয়তে এখন চাৰ্কুলাৰ জাৰি কৰিছে। সেই চাৰ্কুলাৰৰ ভিত্তিত আমি তিনিটা সুবিধা পাওঁ, শিক্ষা, অৰ্থনীতি আৰু চাকৰি। তাৰ বাহিৰে আমি অন্যান্য সা সুবিধাবিলাক নাপাওঁ। News report, Rongbong Terang, Karbi Anglong Live.